Bogel, bogel. Mon arèya tarèk berarti. Oh. Tarèk, anu, kenyang, kenyang. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Yâ, cè' la anu sapè rè maghi buru. Ma' liburan to, kana'? Dur. Masa. Panducot ya, panducot. 19. 19. Aduh. Ta' beccè'. Siap. Si. Letak. Lumayan.